Karbi Anglong a Deputy Commissioner pen Upper Dillaji LP School 136 polling station angkang Jangmi 24 arni holiday kipi. Monsam angbong Dhubri, Kokrajhar, Barpeta, Guwahati along MP election amo kapapleng. Bokajan Legislative Assembly Constituency angkang Rongkuli havar along han katiki amen pen kaboha thip akurja akhei atum aphan KSA atum pen kepadamtoi. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-iktha. Election Commission of India pen kapinkhat ateng kethom Autonomous District ST Lok Sabha Constituency keparlo Diphu ST Legislative Assembly Constituency angkang Upper Dillaji 136 polling station along Jangmi 24 arni election padothuji aphan kachesik kachedang pajutpontanglo. Election Commission of India pen kapinkhat ateng Jangmi 24 arni adap 7 apor pen arni kangsam 5 apor an kethom Autonomous District ST Lok Sabha Constituency keparlo Upper Dillaji LP School 136 polling station along vote kejok padothuji. Karbi Anglong a Deputy Commissioner mate Returning Officer pen laso apharman Upper Dillaji LP School along kedo 136 polling station angkang kedo an a voters aphan Jangmi 24 arni vote kepajok long-etji aphan holiday pu hoksi chokamar mate vote kejokji arat aphan varsai pithu. Meghalaya East Khasi Hills District Mawkyrwat along kepado Seng Khillan Youth Festival 2019 along Karbi Anglong penta Lokhimon Sangha abangphu atum chetongdun pusi KAT News along birta nangpale. Kaseng Khillan pen Meghalaya East Khasi Hills District Mawkyrwat along Jangmi 19 arni pen Jangmi 21 arni an Seng Khillan Youth Festival 2019 kepadosi ason ason kachepate pado. Laso riso nimso rong aje along Karbi Anglong penta Lokhimon Sangha pen maiphu barim Boloram Phangcho, Lokhimon so-arlo chingri amei lapen chunbangpi barim Anima Killingpi, Arya Sangho Molina Beypi lapen Harmon Teron atum chetongdun. बारिश चल रहा था, तो मुझे ऐसा लगा यहाँ पे इतना बड़ा कार्यक्रम करने जा रहा है, अगर इसी तरह बारिश होते रहेंगे तो कार्यक्रम कैसे हो पाएगा? Kanjia ayu lashai. Tip kan urlong ne em kata kajingpenkre, mat benta ke program ke ban penlong lashai kasmi. तो उन्होंने कहा, पूरा विश्वास से, विश्वास के साथ उन्होंने कहा, कल कार्यक्रम होगा। Election Commission of India pen ajo arni kepathik ateng Assam along MP inghoi phli aphan Jangmi 23 arni Monsam angbong bangphu kangvai mate election pado. Arni kangsam 5 apor an long phli abangphu kangvai angthek phan 9147. Election Commission of India pen phurun kethom mate three phase Lok Sabha election ajo arni kehot ateng pen Jangmi 23 arni Assam along ta long phli Lok Sabha constituency along election pado. Election kepado long phli a constituency lake Dhubri, Kokrajhar, Barpeta lapen Guwahati henlo. Arni kangsam 5 apor an vote kejok aphan kelong lapuson henlo: Dhubri 98,694, Kokrajhar ST 7631, Barpeta 9247 lapen Guwahati 6528 henlo. Phli pen vote kejok angthek phan 9147. Non malomso apor aphan birta amung tonpon-ik sinang. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. a perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Atur Kimi Academy Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy Diphu, Rukasan Amlapati, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dei, namo aphi puthot birta along vangthulo. Bokajan Legislative Assembly Constituency keparlo angkang kedamtang penang an arni pen Rongkuli ahavar along aron re pen kevang akurja akhei han katiki amen pen don 20 sose hem nangkachikim pen kejumnei ta bigha 515 sose alongle raisi han katiki akurja akhei atum aphan Rongkuli ahavar angkang pen KSA atum pen patirpi ponsi kepadam toi ateng pen kurja atum kedam abirta Jangmi niphai 23 arni birta nangpale. Rongkuli ahavar along don 20 sose akurja akhei atum han katiki amen pen nangbohalo. Lapen lasonsi adon ta nangkebat bom theklongsi Rongkuli KSA aro pen kepatirpi pon along KSA Central Executive Committee, KSA Bokajan Regional Committee, KSA Hidipi Branch lapen KSA Dillai Head Branch do-an pen cherapsi laso akurja akhei atum kepadamji aphan kedamtang 2018 aningkan Matijong achiklo niphai 31 arni an apor pilo. Laso ateng pen Jangmi niphai 23 arni anke kedo-an akurja atum ta chedam plaplo. KSA asai kedeng ateng pen kechun ajok KSA Rongkuli aro lapen rat atum ning arong chipi rinti. Bangso asai along abarim VDC Chairman Babu Ingti alangli pen kacherapdun ajok alangliphan setame KSA ahin pen kachoro pon pado. Anparta KSA CEC, KSA Bokajan Regional Committee, KSA Dillai Head Branch lapen KSA Hidipi aro pen chenglok bangso asai along kacherapdun atum aphan anta kachoro alamthe pajir pon. Rat chari asai keklem atum anta methang akhei kesung krungji adim along anke charjap rapet si chesong nangji. Jongjung aphan chematha chot ke chokche, osomar akai aphan ta matha nangji. Athe rat chari ajakong mate political power ke kai dingpi aphan kali. Pini man longji penap pen nangli neliphan monit marek nanghok he. Lasi rat chari asai keklem atum methang ale aphan chematha chotche ra, khei aphan si jasemet chematha nangji pusi KSA Rongkuli aro atum pen ningje. Karbi Prime Time abangke la-an si kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.